الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. Hijira 1438 sinen xaso lagare Zul Hijja bana lenki sibiti ŋuro o a 25ndi. Miladiya 2016 sinen xaso tabu lenko a ga 15ndi. بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر العسقلاني رحمه الله. Lenko wala laqe 188ndi. Xerexere yaxu o wa wala laqe 70ndi lenki. Ken kota Anas hadise ke o da a xara o siga sharhun noxondi. Idan a gel hompo hawlanten ŋon jonge timaniya hadise ke xadi. A na kannan xa xadi kenniya sere ga na kuson ŋutu annabi to mani me ɲaana nonŋa. An ga na yaxarun xore ŋutu annabi to mani me ɲaana sado yaxare tana ga na maxa haraxunten ga jongene. A ti rahimahullah. Wa an Anas, na muga Anas maxa radiyallahu anhu, Alla ga na dunŋa baka maxa, qal, a ti, من السنة, a gelli sunna ŋa, إذا تزوج الرجل, yani faren daga kille. Ama nan peti nanti sunna kebe, a ɲa ŋa nan ga barajen kitta, a to xana junubu gantay. War nere wuru taxandin ni wajibi ɲi. A gelli faren killen. إذا تزوج الرجل, gelli go ŋa na yaxi, البكر, kuson ŋa, على ثيب, yaxarun xoren kamma. Ken koto ti kebe hakene kei, من باب الأغلب, ke mugu ho gele bunte ɲa noxun ŋa. Ken ga i sere la kuson ɲi maxa yaxi i men kuson kamma. Do ke dingira no ga sagene hadisa ken. أقام, wa taxunu, عندها, kuso kene, سبع, wuru ɲeriya. ثم قسم, saga ken palla na taxandinde ɲa. وإذا تزوج الثيب, gella ga na yaxarun xoren ŋa ga na ken yaxi, أقام, wa taxunu, عندها, yaxarun xore keni, ثلاثا, bito sikkiya. ثم قسم, saga ken palla na taxandindi. متفق عليه, Bukhari Muslim ke mo hadisa ke kamma, واللفظ, hadisa ke a digamen ŋa, n koni moxon ŋa, للبخاري, ken ŋa Muhammad bin Ismail dangani. Idan, o sagay do minne kudo na ka kite ŋutu, a ga ti, إذا تزوج الرجل البكر على ثيب, makayiti, a ga na kuson yaxi yaxarun xoren kamma, o ti من باب الأغلب, ke bugo hegele bunten noxuɲi. Warni galiban, an ga ɲi yaxarin xoren ŋa seren maxa na saga kuso yaxina a kamma. Walakin na kuso yaxi men kuson kamma nadir yani. Wado nka a ra wa ɲaana. A ra wa ɲaana kam moxo ga. Sere ga na yaxare ga maxa sasa. Yaxare maxa. An da ken yaxare kuso ɲa yaxi. A da sino ɲa sino hilli ɲa. A halla an da kuso an da ken yaxun toxo. Sasa yalo ti nan pe kuso ɲaxini men kuso ɲa kamma. La an pe kuso ɲaxini yaxa, a ɲa yaxarin xoren ŋo. Maga yaxi ta ma ɲa yaxarin xoren ŋa wa. Yani ken noxo n jawno katta gabe hakiren ŋa ke hadisa sharhundi. Nanti mana ni kannan xaxay, mana ni si, mana sahanten ni banen xa, mana buru hillano kebe garni gonum pakiren. Masalan, an da yaxarin xore yaxi. Sabana ɲa sino karge halle, sino 10 halle, an cage kuso mundunu. Idan sasa an da kuso ke yaxi na ka humaniya, yaxarin xoren. I watin sasa an da kuso ɲaxi, yaxarin xoren kamma. Hillandin ni kannan xaxa sira da kuso ɲaxi. Sino danga halle, sino sikki, sino karge walla sino 10. A da ken kuso ɲaxi. Xa ken danga halle gelli haqqe ŋa, a halla da kuso tana yaxun tafu. Sasa yalo tina da kuso ɲaxi kuson kamma wa. Ay, ke kusaxu ken paxatin da laga dangi. Sasa yaxarun xore ɲani ke ya. Idan yere xa ga da mani ɲa da kuso ɲaxi yaxarun xore ɲa kamma. Warna garo tay bana ɲa mani ya. A ɲa yaxarun xore ŋa manan peti ke ya. Wado. Idan sikkandin ni kannan xaxa ya. Sere a da kuso yaxun tafu a maro tay. A saga kuso tana yaxun tafu no xadi. Sasa a da kuso ɲaxi mani kamma. Kuson kamma yere ya. Sere a da kuso yaxun tafu xa maro tay hana. Sasa kuso ɲani ma kuso yeti. A sage kuso tana yaxun ta paxati. Walla a di i hilli su yaxun tafu dome. Kota bane ŋa. Nella bane, a di su yaxun tafu dome. Idan sasa kuson ɲaxi kuson kamma yere ya. Wado, yala hadith ke manan ni ke ayi. La, hadith ke manan peti ke ya. Wado, hadith ke manan peti, nanti ke be ga maxa da yaxi yaxarun xore ɲe forcé. Walla ken ga he ma, ken ga ne kuson ŋa hadith mbugu ko kele bunten dingiran ɲe. Warni ken ni nadira, a me a du yugundi, Alla wa kamo illi go sunga lanta ɲini ke moxo gano. Gelli ŋa ma tujine, me na kuso yaxi kuson kamma xoni. Nke ma do ma ŋalli xoni. A ga ɲaana moxon be o Soninkara, lenjuru ɲaana reti. Misale da an bugu do yaxare batte, alloxa. Ko ne ga lemme walla kun xawara an bugu da batte alloxa. Ama kini yaxun ŋa, sasa ile hanna ɲaxi. Idan a ken ŋa no ŋa yaxun ta hunten nin xa, hibe ga kiɲa ŋa hotana yaxini. Kudo ken na katina an gollun dabari, nan ma gollun dabari, sado ke bane ga kiɲe. A ɲaana ke moxo a di, nke ga da ŋari moxon be xoni. Walla ken ga ɲa moxo hillanda, an ga ɲi nan da yaxare mundu sasa. An ke la ɲaxi sasa, kallun da moxo xoto inda baro ma giro ma ɲa kundo ma ɲa kunda, an na butu, an na raga hotana yaxi. Sasa kuson ɲaxi mani kamma, kuson kamma, ku moxonu hilla, an ga ba ku ɲa moxonu hilla. Sikkandin xanon xa, ken xa ɲaana haxatuna, an ga ɲini sere da kuso tammaraga, yani an da yaxun taxu. Nxa maro te hana gira fata da gide ke yaxe ɲaxi. I ga tini ke be da sagande. Ma ke ayi ti, sasa adamani ɲa, ay ga da yaxarun xore ɲaxi mani kamma, kuson kamma. Kusi ke a ɲaana haxatini, walakin nadira ni kusi. Wado, nadira ni kusu ko mantenga. Idan na ga ti, إذا تزوج البكر على الثيب, gella ga na kuson ɲaxi yaxarun xoren kamma, o wa tini yaxarun xore ke kona min babil aghlab, gellu ho xele bunte ɲa noxun ŋa. Ken ga hara ga na kuson ɲaxi kuson xaxa kamma kiten ni moxo bane ke. Kiten ni kannan xaxa yi, kuso ken ni uruku ɲeri ay. Kudo a ga na kuson ɲaxi kuson kamma, sere go maxa ra ga ti ayi yaxarun xoren ŋa ɲani, uru ɲeri ga kuso ke dangani. Xa ma dama ga ra kuson ɲaxi kuson kamma, uru ɲeri nta dangani la. A uru ɲeri a dangani, hara ga na kuso ɲaxi kuso ɲa kamma. Idan qaida ŋa mani konni, sasa a ga na kuso ɲaxi yaxarun xore ɲa kamma, uru ɲeri wa kuson dangani. A ga na kuso ɲaxi kuson xaxa kamma, uru ɲeri wa dangani xadi. Wado, idan ke jagande ŋa ɲaana fexun kitabu ɲa de yere heti. Ken ɲa ni n ga da xa non cage katta yere. Wado. Seren ta haka fayida ŋa haxatunu ya. Sasa wo, gella ga na ɲi kusu ku hilli. A da ke yaxun taxu. A halla da ke yaxun taxu. A ha munda i ni surondi kota banen xayi. Wajibi ɲaana na fofo biton ɲere a kine. Wado? A da kuso yaxun taxu ken da ɲa wa terranga. A ga ri kara sage a ma te a ni ne ga lemmen xa i gira ɲugo lemmen ɲa xa da ken xa yaxun taxu. Sasa kusu illa yaxun pay ga taxu. Sasa i wa munde i su xallo wuru bane ɲa, ɲaxan na ɲa bane. Ya salam, na. Sasa, a na ko hana bito ɲeri kinne ma, ha haraxunde ɲa gilli. Haraxunde nta gilli, kebe hana yaxun ga tehe, a na ken pana bito ɲeri kinne. Allahu akbar. Allah. Wado, na, na. Ken bito ɲeri ga na timme biran be, a na ri ke bane xa bito ɲeri kinne. Ya salam. Xa gella ga na ɲi su yaxun ga tahi do me xa, i nta tu kannan da kannan cama. Sasa mani na no ŋa, Alquran collu ɲa ni bakka me. Wado, i hay kiɲa Alquran collu ɲa kita. I ga na kiɲe ken ŋa biran be, ken ŋa na hibe kanda kita, a na kini ken ŋa. Wado, a na kini ken ŋa. Na. Na sabu ɲa, a ga na daga ke bane bito ɲeri hana kini ke bane sorondiri ma nan ta ke munda, an ga ra ŋa ra ga daga ke hana xallen kini an ta munda. Walakin a ga na ɲa a ga na Alquran collun da bari xa. Man xanŋen ta yi do me na xa neren. Wado. Yani ku fuqahawnu ŋa kurtinin xa galiban kuni nadir noy. Kuni nadir na ngaba i ɲa ŋa ɲimme xoten ni. Yani seren nanti kagumun cullo wuru bane ya. A xoten ni, walakin fuqahawnu hisu i wa kane ta xo ɲana na kitum bangandi. A ga na ɲa haxatin be an ga ɲina xa bange kamma gella xa hincano. Wado. Idan a wa ɲana ke ɲa moxo di. Sasa hami. Gella da kusu hilli yaxi, suxarno wuru bane ɲa. Ko hana, a na ko hana wuru ɲeri kinnay. Hibe hana yaxun ga tay. Gella ga na ɲi i nta ken durantu, i su yaxun ta hidomiya. Sasa mani na no, Alquran collu sokkine ke ɲa ni bakka me kita. Wago, idan ŋa jiki, an ga hamin sasa nanti, ke digan be ga koni, nanti a ga na kuso ɲaxi yaxarun xoren kamma, min babil aghlab mafhumun ta dangan. Har a ga na kuso ɲa yaxi mani kamma, kuso ɲa kamma, a kiten ni ke ya. Wago. Idan non daga katta o lenki girindanga, ken fayida o ga daga non mile katte. Ken na takhyiru sayyib fil iqamati indaha bayna thalathi wa sab'a. Yaxarun xoren ŋa na ken cugandi. Yugo ŋa na biton cikki ɲa noxun ŋa. A na sugandi yala o na yorinden ŋa na ken jonŋa wa. Mana i ɲorindi yaxarun kuttun kamma. Mana wuru haraxe digande pe, i na wuru haraxe n jonŋa wa, ma hayina bito ɲeri ɲan noxun ŋa. Idan ke hadith harni sehe ken ɲa kamma. A ti, rahimahullah. وعن أم سلمة, na mugu Ummu Salama maxa, رضي الله عنها, Alla ga na duŋe bakka maxa. أن النبي صلى الله عليه وسلم, nanti annabi ɲimmen ŋa tiganden do kisen ŋa annabi ɲimmen kamma. لما تزوجها, bire ke be a ga da Ummu Salama, a ga da a wutu yaxun ŋa. أقام, faren ŋa taxu, عندها, Ummu Salama ne, ثلاثا, wuru sikki, a da wuru sikki ɲaana. Taban, a kiina ga fati, ken kusantinten no da ko ta dan tanto. Wado? Ke faren da bito sikki, a da ken ɲa Ummu Salama noxon ŋa. Biton cikki ga timme, وقال, ke faren ti, a ti, إنه, a ti hintanen ŋa, ليس بك, a ma ɲa tanken ŋa, على أهلك, an dunken kamma. هوان, loxontaxuya. Loxontaxu nta tanken ŋa an dunken kamma, a dunke ke ni ko ya yere. Fare sallallahu alaihi wasallam. Wado, warni sere ɲaxen ni maniya, an dunken ɲen. Sere ɲaxen na an dunken ɲe, وهكذا. Warni ke dalilun bangandi, inshallah, sharhun noxondi. Warna ganda bito ku sikki ɲaana daga kunnu ŋa ra, i ti na mi a di, faren ti munda, kada nan ta loxontaxu hede, nxa sariyan ni ke ya, bito sikki sariyan ni ke ya. A ti nan ti nta munda, walla an da n tubu gi de ya, loxontaxu nta tanken ŋa an dunken kamma, mana, an kiina, an konen ta sonno men ŋa, وهكذا, an loxontaxu nta maxa tumba ken tano ŋa, nxa a da biton cikki ɲa sariyan ni ku bito sikki ya. إن شئت, gella ga na liŋa an ken danŋa ni, سبعت لك, na ɲeru ɲa an danŋa ni, mana na bito ɲeri ɲa an danŋa ni. وإن سبعت لك, gelli ŋa na bito ɲeri ɲa an danŋa ni su, سبعت, ŋa bito ɲeri ɲaana, لنسائي, ɲaxarun kuttun xa danŋa ni de. الله أكبر. رواه مسلم, Muslimu da hilla. Walakin Muslimu da sababu koni ke hadisa ri moxon ŋa. Riwaya go da ti, وحدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي، حدثنا سليمان يعني بن بلال، عن عبد الرحمن بن حميد، عن عبد الملك بن أبي بكر، عن أبي بكر بن عبد الرحمن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Alla ga faren عليه الصلاة والسلام، حين تزوج أم سلمة، bire ke be a ga da Umma Salama, a ga da a yaxi. فدخل عليها, ke faren la kamma. فأراد, ke faren da ra muru biton cikki ga timme biranbe, أن يخرج, i na bugu bakka a konpen di. أخذت بثوبه أم سلمة, a da faren lagati i doro i raben ŋa, عليه الصلاة والسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla ga faren ti, إن شئت, gella ga na liŋa an ken danŋa ni, زدتك, nan jidi. وحاسبتك به, n kin ŋa nan jidi, ŋa n jati lemmaxunu ti haqe be n ga da ka hayre. للبكر, a wa xuson danŋa ni, سبع, wuru ɲeri ya. وللثيب, a wa yaxarun xoren danŋa ni, ثلاث, bito sikki ya. Idan an da liŋa an da, ŋa n jidi ni, xa ŋa nan jidi, ŋa jatene na me ɲa kuttun danŋa ni. Idan yere, faren da digame ke ko ti kan sababu ya, ken na Ummu Salama ga da i ramen laga. A ga daga na da i ramen laga. Wado, yani ke fayda ɲugonu kinno, haxatini sere ŋa na i daga na, an ka gume ŋa tini, an nan ciga xa masala honne walla wa hinu ɲugonu ɲaana. Taban, an ke ŋa ni saxan daga na wajibi ɲaana an nan daga an caga ke diya. An ga ni xaranŋundana xa wajibi an xa daga an xaranŋunde ke ya. Gollana be ga na ŋa wajibi an nan daga, an xalla bakka maxa na ɲi, o yugonu ga ɲaana moxo be an ga nta ken konni. Ama bugin kani nan kitini a de, nke golle ken toxo tin nan ken ŋa, ken nan da loxo, a da laga ti xanu ɲe. Alla wa konna dangani nan taxa maxa yere, ken ɲa liŋin ke da dinan ta saxa ke daga yin. Walla dinan ta nan dagin xaranŋunde ke, walla nan daga kundun xa ɲaana kammo. Haqqe ɲanin kamma. Wajibi nan daga de. Saxan golle ken bane, ti ndo soro ɲani ŋa ma daga soro ko haqqen xawano ŋa. Xaranŋunde ke xa be ga ni soron pakke ɲanin kamma, ndo soron da lahidu ɲa ko ŋa ma daga ɲaana kammo. Kita ke an pandu do xoto na de, nke a liŋundi nan to ante teke. Kundi ga namu nanga ni kota nanga ŋalla wa ŋalla xa daga na. Bila sa ɲaxali nan nan jagir ni katiya. Kangana ta ngama buguno nan kitini a de, ye man ga mana mana pinu nu kuy. Idan a ken na gano ɲa ko ya, an ken na xaw ya kun ko ye. Walla nga min ɲira me ngara nan dambunu a de, a ga nan dambunu a de, mare ɲaxara nga ma wara an dambunu de. Sere ngara kira ken ni nan dambunu, nan dambunu a de. Ha, idan na haxatinu ke ŋarni, an ke ɲimme be ha ken ke haxatuni, nangiran ka gume ke nan daga ngolle ka antali nganda. Walakin golle ngal halanda wajibi man nan daga. Idan a ken xa be ga ni haxatuni, xanu ŋaruna sonno me ŋa anta mundan na latiya. O do yaxarun ta moxo ya, an ga ŋa la nan doro kella ga walla na an kituru hoy gora ga inta ke kinna ga da an na honne a ɲaana. Walla an kirana yere bo ay me a tanta kirana kunni sanga tan diga muɲe. Ay xanu ɲa ko ina ŋa idan an xaraba xanuyen koyene na mbuguti darontaxu ya, a dangana a da ɲimme dangani, a na ɲa ma martaba ɲankandi, amma ken xaxa, amma ne gundi i du maxa. Kenge, yugonu ŋa di wari kina mo, iwa mobili kinu ŋutu, cabinu ŋutu, xarle mun koni, nanti nti kinni a so. An na honne a ɲaana de. Kun ŋa di, walla an gol ɲo ke ŋa ni kebe a na kullaga. Kusu ko manta Alla bakka moxo yogo di. Idan yere Ummu Salama a ga da faren ɲirame laga. Ke faren ta dangani alayhi salatu wassalam, إنه ليس بك على أهلك هوان. A ti loxontaxun nta tanke ŋa, an dun ken kamma de, an kina nan ta na loxona walla an da tu bugadi kempe. Nxa sariya ɲani yaxarin xoren ni bito sikki ya, kuson ni bito ɲeri ay. Xa an da linŋa an danŋa nan jidi na bito ɲeri ɲere. Sasa na jate na men bito ɲeri ɲana an te nun kanu kunŋa de. Wada? Idan sababu ni a ga da fare ɲirame laga alayhi salatu wassalam. Wada? Wa hakada riwaya tanari Sahih Muslim di, Imam Muslim ti, حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عبد الملك بن أبي بكر بن عبد الرحمن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم حين تزوج أم سلمة، bire ke be faren ga da Umm Salama a ga da a yaxin, mana a ga da a yaxuntaxu. وأصبحت عنده، a yi lagare faren ne, mana lagari faren ne kita. Wado bitonci kitimme. قال لها، a ti Umm Salama danŋa ni, ليس بك على أهلك هوان، loxontaxu nta tanke ŋa an dunken kamma. إن شئت، gella an da linŋa an danŋa ni, سبعت لك عندك، na bito ɲeri ɲanne. وإن شئت، gella an da linŋa an danŋa ni, ثلثت، na bito sikki ɲanne. ثم درت، saage ken palle na yorindi yaxarun kuttun kamma. قالت أم سلمة، ثلث، a ti sikko ɲa, bito ɲeri ken nan gaba, an ga an danŋa hamana me ken. Idan ku riwaya no suna mani, iwa inda ka huma me, amana faydan tenkinne. Hanan ni kannan kaxay faren ga da biton cikki ɲa da xanin bugu Ummu Salama da yiramen laga. A ta danŋa ni a ti sariya ɲani. Amanan betin nan tan dan tu bugindi walla loxonte maxa. Sariya ɲani bito ku sikki ya yaxarin xoren da. Xa an da linŋa an danŋa ni nan jidi na ɲa bito ɲeran kinga na bito ɲeri ɲa. Ŋa me ɲaana kuttun noxu ŋa de, Umu Salama ti bito ɲeri xibaare ɲa ga di xenpeti sikko ke. Bari na ga na ti na bito ɲeri ɲa kuttun noxu ŋa sasa. Ke ŋa gilo na moxo ko. Wadu. Idan ikhwani, ke hadith be hay kene ke ya. O na fiqhun xara ke ɲa no ga fayda gabe kitte moxo sire. Hanan ni kannan xaxaya. Ken ya al ahlu, seren dunke, yaqen ni yigon dunke ɲa, yigon xaxa ni yaqen xaxa dunke ɲa. Wadu. Wan yere ke faren ti, إنه ليس بك على أهلك هوان. أهلك yere ni kannan xaxa زوجك, an kiina. Ay da faren pay ga da kiinen xirimaniya dunkere. Wa hakaza Qur'anu di, tunkanti jalla wa ala, Lutu soron qissandi, فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك. Idan a ti bi ahlika. Wadu, ken palle a ti yen baane maxa halla haya ga noxon di. Xa ma ga nta kagumen koni, ken palle ke be ga kagumen kitta a ri ken koni. Idan ti ke aye, ahlun xarumani di a ro yaqqen xa ga ni ahlun ɲe. Amma ke be ga ni Shiyanun ŋa, wal iyadhu billah, i kun ti faren kagumun nta gella dunkonu ya. Ku do i ga hesene Aisha a do Hafsa, i ga hesene ku kayinden ŋa moxon be. Wadu? إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. I ta kagumun nta noxon di. I ti ga na ti faren alayhi salatu wa salam, ahlul bayt, faren kagumun nta noxon di. Shiyanun na ke a kamma. Ahli sunna wal jamaa ga tonŋundin ti ke be faren kagumun na dunkonu ɲi wa noxon di ya. Ti dalilun ŋa gelli ayanun ŋa Qur'ana di, wa kaza do hadithunun ŋa, harun da ben beti ku hilli be bane, fa asri bi ahlika, a do innahu laysa biki ala ahliki hawanun, ku hilli bane wasi. Idan, i da ku a ɲa, haditha ke be ga no, i ga tini hadithul Kisa'i, nanti ku a ŋa ke haditha, nanti faren ga da ku benu ka hidu ku a ŋure, i na kumpinda munna kapa kapa me, nanti faren kagumun nta gella dunkonu ya. Ti faren ɲimme nene ŋa alayhi salatu wassalam, dimma ke be ga konindi ay sakbaren di hoxore ya. Faren ti alayhi salatu wassalam, a ti ko a ni ke toroni i koren noxon di, i nta tuyini i koren xibaren di ma ga nta xeeri. Faren ɲimme da ay saxiri nanti i dunke ɲeni. Nanti i dunke ɲeni, an ke nta dunke ti. Ke faren ɲimme da xiri hadith be fuki ke noxon di. I ga da Aisha, i ga da a tuhuma, ken riwaya noxon di, riwaya su ga Sahih Bukhari tana faren da xiri nanti ahli i dunke ɲeni. An ke nta kagumun peta dunkon ŋa. Wadih? Na sabun ŋa hadith le fuki ke kunda ken ɲilla na ni yonkin linŋun ŋa. Ken ɲeni ga nta wutu. Idan faren kagumun ŋa gella dunkonu ɲi. Alayhi salatu wassalam. Ummu Salama yere a da xiri nanti mani a dunke ɲeni. Aisha ga qissan hadith le fukin qissan da xiri nanti mani nanti i dunke ɲeni. Wadih? A ti Ummu Salama dunke ɲeni ke ya. O da tu nanti kinen ni yaxaren dunke ɲeni. A ti i ga dunke ɲeni Aisha, o da tu nanti i gon xa ga dunke ɲeni mani ya. A yaqqen xa ga ŋa ji ka hami. A ga ti Ummu Salama dunke ɲeni i ke ya. Ken da ko yugon ni mani ya, a yaqqen dunke ɲeni. A ga ti i ke ga dunke ɲeni Aisha, ken da ko nanti mani yaxaren xa ga ni kina dunke ɲeni. Idan sere be ga na ri ti garandi ga men ni la katunden do, i to ma balle ŋa ken na kama ɲa xibare. Ku benu hakene ke ikhwani, kayini fitinanu ku benu ga sanki sasa, i ga da hinu gonu dabari. Gabe wa ku hayini nanti soro suru ɲani walla i suru a sasa. Soro ɲinon ŋa ku benu i ga ma ɲi Rafida, Shiyanun ŋa i ga ma ɲi xibaren di. Ka kayini hinu ɲillen ŋa ku xasu sikki ma xasu naxati noxon di, hinu ɲillen ŋa ku benu ga dangi, dangi, dangi. I gonu ŋa Shiyanun parampari yaxen kane na ɲi maxa xo sere suru. I suru hede i buru ɲeni. I maxa siran ɲaxen kane de. I buru ɲeni. O di me soxen peti gingu ŋa de. O di me soxen na lesili ɲa di. Allahu akbar. Shafi'iyya, Hanafiyya, Hanabila, Malikiyya, ku soxen na gingu ɲa di. Walakin o do Shiyanun me soxen na lesili ɲa noxon di. Aqida. O di me soxinten na aqida ɲa noxon di. Tawhid ɲa noxon di. Idan kebe go di naxa, amen ta tagen do murunten naxa gelli xonnaxuya. Iranto xanne, into xanne, o ku xanne xanti xanna mene. Sere be ga na du marsa, nanti xalisin ŋi maxa walli ba kundu ken na ɲa xibare. Ila non kan peti ke ya nanti yugo ɲaxen na dunke ɲe, yaxaren xa ga kina na dunke ɲe, faren kagumu ŋari gelli maniya, i wa gella dunke ɲe, ŋa tu i da kitabun dabari ga ke hina karni. I kitabu kun ke me maxa nanti faren kagumu be ta dunke ya. Kudan na maxa daga dira, i ga da ŋari ke kitabe din, xa da ŋari kitabe ke diyo. Mati su i maxa, xa yugonu ŋi ke me maxa. Nanti faren kagumu be ta dunkonu ya. I da hi diga murti ga da kubenu xiri nanti dalilu. Na toxa kumpeti dalilu ya. Walakin wa sahante a heti. Allah. Wada. Idan, a gelli fexun kiten ŋa ken ɲa, yugon ŋa a ga na yaxarun xoore ɲa xa na bito sikki a ɲaana no. Wadih. Nxa gella ga na ɲi yugo ke ga na ti i wa bito ɲeri ɲaana no ŋa xa. An da bito ɲeri ɲa no sasa. Wadih. Yala o, a daga na bito naxati a ɲa ku baane di ma, a daga na bito ɲeri a ɲa i ni. Masalan, bito, yaxare ke haqqe ɲi mani me bito sikki. Wuru sikki nda bugu wuru ɲeri da kutten toxo mani me. Wuru naxata ŋa ta haga na naxata jidi. Sasa ga na wuru ɲeri ɲa noxu ke sasa. Yaxarin baanu ko a daga na wuru naxati naxati a ɲa hohone ken palla na yorinden jonŋa wuru haraxinden jonŋa. Ma a ha daga na wuru ɲeri a ɲa suni. Haqirallan sariyan peti baane. Idan yere naxanu ne yere bangandi na sabu ɲa wa yigonu lagana. A ga na bito ɲeri a ɲa no ŋa, a daga na men bito ɲeri a ɲa yaxarun kuttun xa noxu ŋa. Allah akbar. Wadih. Masala o na ɲa sere yaxaru sikki wa maxa. A da yaxar naxatandi ɲaxi yaxarun xoore ɲani. A ga na bito ɲeri ɲa, ho tugune, a yaxarun kurumba ke noxu ŋa sasa. Warni ho hano nta mundo nanti maɲo. Ken ta gemma. A yaxarun kurumba ke a ga na bito sikki ɲa ken no, bito ɲeri ɲa ken noxu ŋa sasa. Sasa ku baano a bito ɲeri ɲeri a kinni hohe 20 do bita baane, 21. Subhanallah. Ken ɲande. Ken palle ani wuru haraxinden na kiɲe, yaxarun kurumba ŋa data baana ŋa. Ŋa to xaso ndi a da wo gabe kita. Wadih. Sere gora tini, ke xa ɲaana kam moxo, man na gama bito naxati ɲa, haqqe ɲaana bito sikki hana ke. O na ti sare a li ke ɲa moxo a ti. Sare a li ti ke ɲa moxo a yi. A ga na bito n cikki raga, bito ku sikki na baane a ga le yorinde ɲa n joŋini. Nxa a ga na bito ɲeri a raga, bito ku sikki, an ta xa xerexerene ti ke ŋa, na men bito ɲeri a ɲaana kuttun xa ga noxu ŋa. Allahu akbar. Hikima dangani. Hikima ken pay ken konni masala hillandi be ga karni ke. Ken masala ni kan nan xa ga yala igo ke wo a yaxarin baane ke walla i gabu ɲa ga na maxa wa kundu ŋa i murni wa. Nanti wa bito ɲeri ɲaana do. Masalan, an xa wa bito sikki a ɲaana non, xa wa munde i na ɲa bito ɲeri ya. Yala yaxarin baanu xa wi dunŋa i murni wa. Hanan gumunta wi dunŋa i murni, hillandi gumunta anti dunŋa i murni. Warni, kay fare mati wa daga ni ka gumun dunŋa i murni. I ta anti dunŋa i murni, ko a ga anti dunŋa i murni. Yani, i haqqe ɲi wa hay kene i ga kuma i warni, a ɲi ga n xawan kampe bito sikki a yorinden na joŋe. Xa ga bito ɲeri ɲaana, i haqqe ɲi ga he ga kume warni he i di kina he ga lato me sasa. Ay ga timme ma bito ɲeri ya. I haqqe ke be i ga na xa sa noxondi ken para xa do ɲa hay kene bito ku sikki xa nta xa kontene ke baane duran xalle. Allahu akbar. Allahu akbar. Wadih. Warni ga, i na xa si haqqen di. An nan kina ɲi ga n xawa bito sikki an yorinden na joŋe. Saga ken na bito ɲeri ɲa no ŋa. An ga to a kaman xa ga to e ŋayi. A haqqe ɲi ga hay ga daga. Ku do na dan ken pakke saga katte. Yaxarun kurumba ke be ga yaxi sasa, xa bito sikki be a ga ɲi ga n xawa xerexerene ta, xa perdi di kendi. A ɲaana maniya, ho ha ɲaana bito ɲeri ɲeri a kita. Allahu akbar. Fuqahawunun ko ni di ke ɲa moxo, ŋa jikki ha me kita di. Naam, naam. Idan, yala gemma nanti ya sasa ga ɲa kunde, wa bito na, wa bito kargi ɲaana, sariya marti ke. A ga bugu sikko i ta ɲeruwani. Sariya ndigamu ke a kam. Idan, a ga na biton cikki ɲa, wuru haraxunden na joŋe. A ga na ɲa biton ɲeri ay sasa, nanti awa an da i ke sikko ke ɲi xalle ɲa, an na naxato baana ɲaana, ken na n birimare ɲaxare. Subhanallah. An pakke ɲeme bakka ken kamma. Sasa na men bito ɲeri a ɲaana kuttun xa ga noxu. Aba, idan kiten ni ke, fiqhun kitabe sangana daga hay kene, gella gana ɲa Ahlu Sunna wal Jamaa xalle ɲa gani, an na ke ɲi na noxondi. Nanti biton cikki na baane xalle ɲa, gelli go ŋana xempe biton cikki baane. Nxa i go ŋana ɲa biton ɲeri ay su, bito ku sikkinta xa ɲaana baane xalle xadi. I me ɲankin kuttuku biton ɲeri, ɲeri, ɲeri kita. Wadih. Ahami. Idan, yere, to ana gabe a di gane sena kamma, watini dinan do hakarallanta me, to warni ser gabe an gana ke digame kada, amugi ta hana xorna hakrenda de. A xorna haqilen da. Ken ɲa ni ga muqaddima ɲa nanti dinan do haqilan lanta me wutu. Warni ke faren ti kan moxo. Wa in sabba'tu laki sabba'tu makahe. Gelli ŋa na bito ɲeri ɲanken xaxani, na bito ɲeri ɲana lini sayi ɲaxarun kuttun xaxa noxun ŋa. A ma ti ŋa bito naxati ɲana no ŋa de. A ti kan moxo. Ke an koni wa in sabba'tu laki sabba'tu li nisa'i. Ŋa na ɲeru ɲa n da ŋa ni su, ŋa ɲeru ɲa na yaxarun kuttun da de. A ma ti ŋa daga na naxato ɲa yaxarun kuttun da, warni sikko nan bane xalle ɲa. Idan fuqaha'unun da hamen kita ti ke lafzu a ga ti sabba'tu li nisa'i, nan tan taxa xere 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 ne tuguru ku sikki xadi. Allah. Nke digame hede. Nke ho honta di, nke ken na ina wura ko son tan xannen. Allahu akbar. Wadih? I ti warni ke fare ma ti i na bito naxati ɲa. Wadih? A ti kan moxo sabba'tu, na bito ɲeri ɲa, li nisa'i, ɲaxarun kuttun da ŋa. Ŋa jiki yaxaren tanu ku be ga dungene ti ke. Ken ɲa ni tuwano nti Allahumma i ti maganta ga na tu nanti i ladan paxatin tinta ga na ɲa ga dalla na ladan di. Masalan, a ken ŋa ti i ladan na katta bito ɲeri ay. Sasa wata xatin pay ga tinto a ra dungene i gonna dabari. Kuro lada ke xatin na ɲi doru. Ken ŋa he, abadan, yaxaren ta dungene ke ya. Wa ba. Na jiki hame kitadi. Idan, ikhwani, hi gwano ŋa, i di lawulli koy ke noxondi ti ken pe mpiya. I ti dingire go a jonge no ŋa, nanti a ɲa lada ɲa ken dingire. I go ŋa na xuso ɲaxi sasa. A ga na bito ɲeri ɲa, a yaxarin banen na ti i da bito ɲeri tana ka ha maxa. Ta ɲi maxa ladan ŋa. Ti yaxarin banen na ti i da bito ɲeri tana ka ha maxa. Kebe ga ra koni ndangane a ta ɲaŋi sere gwayi. A ta wunu a ga wunu mene. I ri kalta ya nanti lada ɲande an xa na bito ɲeri kafu. A xa nta liŋa dangani xa. Idan ke ti lada ken toɲaŋunde ɲi. A do na sariya ngirndi. Toɲaŋunde ɲi ni ke. A kama ɲimmen nuxudun kulle an da ti di kotan ka ha maxa ken daganten ni ke. Walla i da bito ɲeri kina ti nuxudun kullaxu ŋa i gonu ŋa hamin. Nuxudun kullaxu ŋa gira yimme ay. Ken ɲeme renga nka lada ɲani, sariya ni bito ɲeri ay. Sasa lada ɲa na sariya nti mandini wa. I du bana mbe ali hala ŋa koyini nanti ko ɲeru ke loxa. Sasa gana yin sasa yaxaru sikki a na ken ni naxatandi ɲa, ke da bito ɲeri ka hay, ke da bito ɲeri ka hay, ke da bito ɲeri ka hay. A ga ko gabe ɲana xasondi walla sinen di no ŋa de. Kunu ɲande, mais hortene ya de. Ay da nan ta ɲana force nde kamma, hibe ga ni sariyan xibare ɲani. Ay me ta dungen da yonki lungu ŋa, ay me gana dungen nanti wa ken moxo dabarni, basin ta ken ŋa. Kamma na force, walla ken ŋa lada ɲani, lada ranta ɲana sariya. Lada ŋa toko lada. Idan ke yaxarun koninte be ga da xibaran konde ta ɲi unuwa. An ga wuye ke be tu. Allahu akbar. A do wuye ɲana me nanti i ra ke ali hala dabari. Idan ken be hakene ke, ken nan xawa bakka de. Sere be me gana dunge ni kotan kini. Walla ken ŋa yaxare ɲimme ta yimme kare ŋa da dabari. La bas. Walakin na ɲa lade ma gana bito ɲeri ka ha maxa walla gana ken ɲa la. Wada. Idan i ti ke jonŋen noxun ɲugono, ken ni ho ay kera ken ŋa xawa texe jonŋen di karama. I da koni na ma dalla, kamma simmananta gabe noxundu nanta noxun cusu ko mande. Idan a ga dalla i na wara. Wado, a ga dalla ken ŋare karama, karama, karama ŋa na sabu ɲa do sariya nta gem. Xeerin cugana kannan kaga di kebe do sariya ŋa nta gem mona toxono ŋa. Yaxare ke toɲaŋunde ɲeni. An ken be ga da yaxarun kurumba ɲaxame a da an ken ɲaxalinte ɲeni. An da an xoxonun da an xoxona yaxarun do kuntana kun ɲaxalinto ɲeni. Nka yaxarin pana ɲimme. A di men jangun di xoxonun di manu di sumpu kun na kammo. Kun buttin xasante ɲeni. Idan, a ɲimme a tu, a ga da force a na ra di, i ti dingiran ɲugonu ŋa da sere go masalandi. Yugon xoxone a xaru ɲalli nanti ho ka ho maxa. Yani. An ken wajibi ɲi. Ha? Ti yugo ko na yaxaru ɲa daga na menu ho ka ham o maxa. Mi da gara ko ken na loxa ho gabe ka ho maxa. I da gana sigi noqu be ani kita, i na yugo men jangen xiri, nantewa. Axa yaxan xasen ti da ke haqe ka haxa maxa. Na to xay daga forcer. Idan, ken me a ken ke, ken ta gelli sariya yi, ŋa ji ki ken ŋa walle. Wa do, ken ŋa walle ɲa moxo su kaw manten. Idan, ken palle, o ay rono hadith ke be di, wonu wanu ni kan nan xaxayi. جواز تنازل المرأة عن حقها في القسم لأخرى. نعم. في القسم. Yaxaren ŋa, a yanqayen ŋa, i taxandinden di, i haqqen di, bakka banen maxa. Walla ken ŋa, جواز هبة المرأة يومها لضرتها. Yaxaren ni i kota ŋa na ken kini i tayinnen ŋa, ken daga. A na kini xa i na forcer na raga i ken peti de. A na kini. Hafiz ibn Hajar ti. وعن عائشة, nan buga Aisha maxa, رضي الله عنها, Alla ga na duŋe bakka maxa. أن سودة, nanti Sauda yi, بنت زمعة, Zama ren ɲaxare ga ni, وهبت يومها, a di kotan kini, لعائشة, Aisha danŋa ni. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, annabi ɲimme ɲi, يقسم, a ɲi taxandindini, لعائشة, Aisha danŋa ni, يومها, a kotan ŋa, ويوم سودة, a do Sauda kotan ŋa. Idan Aisha, a ɲi bito hilla kitta. متفق عليه, Bukhari do Muslim gemu hadisa ke kamma. Idan Sauda bintu Zama, a ken ŋa yaxinten ɲi Sakran bun Amr bun Lu'ay al-Amiri, a yaxinten ɲi ke yi. رضي الله عنه. Sauda a do Sakran i da hijira hillandi ɲa nan daga Habash. Habashi, yani Ethiopia, Kenya, no ko yani Habasha. A da hijira ɲa nan daga no ŋa di kina. Ken palle i saage na li Makka. I saage halle na li Makka. Sakran a ken fati, رضي الله عنه. Idan ken palle a ni kita fare صلى الله عليه وسلم. Khadija faten palle faren da wutu, عليه الصلاة والسلام. Walakin soxen ŋa a do Aisha naxa. Digamu hilli sikkandugumun da hinurti, walakin woni taxandi katta hillo ya. Warni sikkandi ke sagene katta hillo ke yani. Hanangumun ti i ti faren ŋa عليه الصلاة والسلام, a yaxarin pillandin ni kannan xaxayi Aisha. Hillandugumun ti la, i ti faren yaxarin pillandin ni kannan xaxayi Sauda. Wado. Warni Khadija, a ken ɲa ni faren yaxarin panan ŋa عليه الصلاة والسلام. Suwani, ŋa ji ko warni dingira illa ga katini na mile katta ken ŋa. Ken na yaxar ku benu ga duxa sondino ku wunda ga de, o ra nta ga yaxini do ɲa kundu. Khadija, faren ga wutu haxatin be Khadija wunna mani me. Tannaxate? Ha? Tannaxate? Ma ke a yeti. A da ɲi faren ŋa mani me ya? Tanpille do karago. Khadija ga nda mundu faren maxa nanti mani nan tani wutu. Ma ke a yeti. Idan, faren da wutu ken na ɲawun kiɲe tannaxate ya. Ken palle a da lemmu mani me sara faren danŋa ni. A ku kiɲe tanna to ku xaso ku dango sara wundi. Khadija da lemmu mani me sara faren danŋa ni. Idan basu maxa ken di, o na kiɲe dingira yugoyi na mile na katta ken ŋa, ku benu ga ke du xaso nde ngiri soro ɲimmen di. Wada. Idan, ikhwani, on toxo darsu ke noxon di. Hanangumun ti Aisha ni yaxarin pillandin ŋa, hillandugumun ti Sauda, ken ɲa ni yaxarin pillandin ŋa. Wado, sikkandugumun kunda ka humande ɲa ku digamu hilli do me naxa ni. I ti Aisha, yaxu tappen noxun ŋa, na yaxun taxu, Aisha ni yaxarin pillandin ŋa yaxu tappen noxun ŋa. Nxa na lo, a rondi Sauda ni yaxarin pillandin ŋa ti loyen ŋa. Wado, idan فهي بعد عائشة في العقد وقبلها في الدخول. Anne na yaxun taxu, i ti Aisha hana yaxun nan taxu. Khadija fatiyen palle. Xa da ɲa Aisha ma kiɲe. Nxa ke fare loti عليه الصلاة والسلام Sauda yi Aisha kane. Warna Aisha lo ɲa minna ma Madina. Idan ŋa jiki dan ke ka humande, awa yonki laga hiyande. Wado, Idan soxe ŋa na ri kanna ni fare ɲaxarin pillandin ŋa, a ŋa tini yaxu tappen noxun ŋa Aisha, xa loyen noxun ŋa Sauda. Wado, idan Sauda binti Zama, a ɲi gelli maniya, a ɲi gelli yaxarin pakiranton ŋa. Wa hakada, a ɲi gelli yaxarin timmanton xaxaya. Sauda radiyallahu anha, dimma kebe a wunga daga, a di kotan ŋa, a da ken kahu Aisha maxa, radiyallahu anha. A ri riwaya tana di, nanti kebe ga ni Sauda yi, a kanuwa i wunda ga faren na maxa ga ni bakki maxa, amma gar da gi wara. Wado, a ti ke faren dangani, i ke i di kotan ŋa, i da kahu Aisha maxa. A ri riwaya nu tana di, nanta da tu nanti faren ŋa, a hammi ti hatandi lembaxun ŋa. A da faren kira, a ti faren dangana alayhi salatu wassalam. A riwaya nu gondi nanta daga kaxu faren kane kille ɲimme a di. A ti n kuna ti tunkan ŋa kebe ga dan xiti tonŋun ŋa. Hajun ti n ke dangani i gun xibare di xadi. I gun daga, i gun ga dingira be hajun ti ke da i gun xibare di. Nxa i wa munda qiyaman kote i na ŋulli ka hina ɲaxun ŋa. I na ɲa gella ɲaxun ŋa. Wado, idan, doken cabu dangana, a ti faren dangana, qiyaman kote i wa munda i ŋulli ka hina ɲaxun ŋa. I na ɲa ɲaxen ɲuga arjanna noxon di. I di kotan kahu Aisha maxa, i n toxi yaxu ke ya. Idan fuqaha nun da hamen kite yere ya. Nanti faren ga da yaxare su a ri birantaxun da, i ti mumininu may. Allahu akbar. Ken ɲa ni yaxare kebe faren ga ra kamma ga ra tanga mure ɲa ti faren ŋa. Yala xilli nanti mumininu ma. Jahilin bana na xilli nanti mumininu ma. To anan ta xilli nanti mumininu ma. Allahu akbar. Wado, yaxaru hilli an xilli nanti mumininu ma. Yaxare be ga fatina toxo fare ɲaxon kaccen ŋa, ko Khadija, ko Zainab bintu Khuzaima. Walla ken ŋa faren ga fatina kebe toxo a yaxun ŋa, ko a ga da kabu kebe toxo. Ko a ni mumininu may. Nxa yaxare su ke faren ga da wara heti mumininu may. Qiyaman ko santa ɲana fare ɲaxe xaxay. Wado, i ti warni keti wa munde i mulli qiyaman kota ka hina ɲaxun ŋa. Wado, idan a di kotan ŋa da ken kini koya, a da kini Aisha. Wado. Idan kota kinne ŋa wa ɲa moxonu sikki kamma. Hanan ni kannan xaxayi, a na xeregerenden dabari. Nanti i ke i di kotan ŋa, i da kahu ke yaxare fulana maxa, gella gana yaxarun ga buɲa ga kahu maxa. I di kotan kahu ke yaxare fulana maxa. A gana yaxare duran xeregere nanti i di kotan kahu ke ɲa maxa. Idan a kota ke kappi ken bane a maxa, a nta kappi yaxarun kuttun maxa. Wado? A kota ke kappi mani, ken yaxare bane a maxa, a nta kappi mani maxa, yaxarun kuttun maxa. Hillandin ni kannan xaxay, a nanti i di kota ke kahu yaxarin bane maxa, n xa ma yaxare xeregere. I di kotan kahu yaxarin bane maxa. Xa ma ti i di kotan kahu fulana maxa. Wado, idan a gana ken ɲa koni, a wa gemme i go ke mina kota ke kini yaxarin bane ya. Warni ke ma xeregerenden ɲa, a gemme i go ke mina kota ke kini yaxarin bane ya. A gemme xa gadi i go ke na mani ɲa, a na kota ke, a na a kahu yaxaru kusu kahu manten maxa. Masalan, ni yaxaru naxati a ɲa maxa. A ti di kotan kini yaxarin bane, xa ma duran xeregere. I go ke ra kini yaxarin bane. An da wuru hilli wi ken noxun ŋa, ku bane, a na wuru bane bane wi no. Walla ken ŋa ya, a ti da kini yaxarin bane, a ma yaxare ke duran xeregere. I go ke haraxunden ŋa ɲaana wuru sikki ya kita. Ho ho wuru bane, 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 bane. Wado, warna ma ho duran xeregere nanti da kini fulana, a ti da kini yaxarin bane. Idan fuqaha unun ta wa gemme, a na kini yaxa, i go ke mena bane sugandi. A na kini ken kamanŋa, a wa gemme xa gadi, i go ke na a kahu yaxaru kusu kahu manten maxa. Wado. Walakin a gana ti i ke i yan fi kotan di i da kini. A ti i yan fi kotan i da kini. Amma yaxare duran xeregere nanti i da kini ken ŋa. Amma duran koninde ɲa mugu haman dabar nanti i da kini yaxarin bane. A ti ke woni yan fi kotan di tan. A da koni mutlaqan. Sasa a taxandi yaxaru ɲa yi haqqen ta yugo maxa. A nanti a ke duran kini yaxarin bane ya. Warna a ma ti i da kini yaxarin bane. A ma ti i da kini fulane xa gadi. Idan, tayinne ŋa ni kotan kini, a taxandin katta kusi ke, a gana bana duran toxon koni, a kota ke kinni ken ŋa. Warna ti da kini ken ŋa. Thaniyan, hillandinni kannan xa, xa ga na ti i da kini baane, xa ma baane duran xeregere. Yugo lawa baane sugandi na kini, a wa xa ga di, yugo lawa xa ga di, a na taxandi su ka humanten. Xa ga na ti i da kini a ma ti baane, a ma ho duran xeregere sasa i su a ka honi. Sasa ken taxanden ŋa haraxini mani me a ɲaana. O misali ke di naxato a ga ni si, uru sikki sikki yani. Yani ho ho baane, ho ho baane, ho ho baane, gella taxanden ŋa ni ken ɲa. Walakin a ga ni kotan kini yaxarin baane duran ŋa, na ken duran xeregere. Walla ken ga he, a di i kotan ki, a ti da kini yaxarin baane, yugo nda yaxarin baane duran xeregere. Sasa uru haraxe ke a ɲaana kan moxo ga. Masalan, ke be ga di kotan kini. A ga na wi ken noxun ŋa lenki, yaxaru naxati a ga ni. Ken ɲilla kara wini hotana noxun ŋa. Ken ɲilla kara ɲani, a ga wini a ga di kotan kini ke be noxun ŋa. Nta tuma ga da han. Yaxaru sikki a na kaman maxa. Yaxarin panan ti di kotan, yaxaru naxati a na kaman maxa. Yaxarin panan ti di kotan kini yaxarin cikkandin ŋa. A na to yaxarin pillandin kotan ŋa, yaxarin pana ke do, a ga di kota ke kaw ke be maxa. Kun kotanun naxa. Sasa gelli yaxaru ɲimme ga na ti dunŋe a na koto ku karindi me. A ha i ga ma dunŋe. Sasa a na mani ɲaana yaxarin pana ke kota a na daga winon ŋa. Ken palle a na daga wi yaxarin pillandin noxun ŋa. Ken palle sikkandi ɲimme kotalli. Waba. Ken palle mantana. A na daga wi yaxarin naxatandin noxun ŋa. Ken palle a na daga wi yaxarin cikkandin noxun ŋa. I da ke moxo hay ken. A na daga wi yaxare su noxun ŋa sasa, sa gene katta ke baane. Warni koto ku me rabatunten ta me ya. Yani koto me rabate hari yugu ɲugona ke ɲaana boyi ke da illa. Sasa i nda wi noxun ŋa, i na wi ke noxun ŋa, i na wi ke noxun ŋa. Walla ken ŋa ka kurumba tage ga na ɲa. Manan sasa kompo nga me gombe i na illa na kunduɲe. I ga na wi dori, i na wi dori, i na wi doru, i na wutu kimbaka ɲe katta ken na walla sayili katta ke noxu ya. La ken tanke ma yaxaru ɲimmenu ga na dunŋe. I haqe ni ya haqe, i yimmenu ga na dunŋe. Xa i ga ma dunŋe i koto nga moxo be a toxo kunduɲe. Warni yaxalle ni. Alla nta ɲaana an bitigi ya, yo ke be nda linŋa nan na xandu rera an na setundi kammun xa yaxarun koto ni ya haqe. Ken be tan xalle ya. Waba. Ahami. Idan. Kita tanano ŋa gella ga na ɲi yaxaren ti di kotan kini. Inta innen ŋa. Xa sasa a nimisi. Yala ra bakka di wa. Digamu illi hanangumun ti ta ra bakka di. I ti yala kuyen xa bosini. Ke kuye kurumbaxuna, ma koton ta kurumbaxun dagana. A ga ɲa ga ra suraga ta bane, wona ti seren ta sagani kuyen di. Nxa madama koton ga kurumbaxunu dagana. Yan kuye be gana, ku benu ga kini nan dugu tan ta kulla gana. Xa ku benu ga na nda ti sage, haqqi na ya haqqi. Idan hanangumun daga do kiyai. Wada. Idan, i ti لأن الحق يتجدد. Warni haqqe ke ra kurumbaxunuwa. Idan a ti da kini sina bane sino illa da igon kiri. A ti yamay ga ti di kotan kini bugadi. I ti tongun ŋa maxa. Warni ke kuye kurumbaxuna ndalay sagene haxa di sawa sagene. Amma tuwano ɲugono a di kuntila, i ti hatan pance ɲaana no ŋa. Shamsuddin ibn al-Qayyim a ken kare. I ti gella ga na ɲi ay me a ga ti yampa kundun ŋa ho hontano ŋa, ndala ɲi sagene, a wa sagene. Nxa ga na ɲa a ga dabar ti sulhu ɲa i ga. Masalan, yaxaren ŋa, a do yugon ŋa i ware me. A da tu nanti yugon ŋa an ta xibare daga di. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. Yaxaren da tu nanti yugon ta ke monda. A da yugon kira ti fulani, i ke yaxen ga hinu ko moxon be soxe nga bo. Sasa, i ke woni an munda, i renmun pabana ŋa, i dankana ŋa. Sasa kota ke i da kaw fulana maxa. A ga ra sulhu ɲa ken ɲa kamma, a ga dabar ti sulhu ɲa yi. I ti, Ibn al-Qayyim, a ken daga de a ti sasa saga inta ga dangani ke kuyedi. War na ga na saga su ga jange ke saga nga ɲaana kattay. Silaminun xa ni sartinu ɲa kamma, a ga da sarti ɲa dabari. An ga toxi ɲa ko ŋa ɲi ma tan dan kotan kini ke. Idan an ga na tanga ken burjana, idan ni hino burjana ga di. Idan Ibn al-Qayyim a ken ti ma ga nta nda ɲa ti sulhu ŋa ti saga inta dangani ren. Wado, saga inta dangani minna, yere ŋa gella nda ɲa ti sulhu ɲi, a ra ta sagena di. Wa hakada, masala tana ke be ga jongini ti ke ya. Yala kota ke kinni ti yugon dunŋe ɲa wa ma yugon dunŋe nta di. Idan a ken ni ti yugon duŋe ɲa. Ken ŋa yaxare ŋa na ɲi, a ga nta yugon munda, a ti ni di bada kotan kini ta yimme ŋa. Sasa yugon duŋe ga nta xa ŋa ti yugon ke lanta tini wa daga na wuyi yere ŋa xadi. Idan a ɲaana ti yugon duŋe ɲa. Masalan, sere a ni yaxarin baane a maxa, walla yaxaru hilli, walla sikko yimme a maxa, a da naxatandi ɲaxi. Naxatandi ke barante ɲaana yi. A ra tini di kotan kiniya, walla lenka a na ti da kini ke, xumana a na ti da kini ke, yugo ke ga nta wini noxu ŋa moxo be. Walla ke ŋa a na ti da koye kini ke, ke ŋa na ɲamene i da koye kini an xa xay. Xanan kuyen be di kitawa. Idan, a ɲaana ti yugo liŋe ɲa, a ga na ti di kotan kini. Yugo ŋa na duŋe na raga, hay yugo ŋa na bara, yugo ŋa hakke ɲa tini an nan kotan kini. Xa i ke ma duŋe tay warni wi. Wado, warni ke laxe ŋa na ŋuɲi nanti yugon duŋe nta no ŋa. An ke nan payindi yaxarin barante su ki nan taxa winani xadi. Ma wa winani ya. Ken taxa ŋunda an ke nan kiɲi ke yo. Kille ga na ke ma an ke ŋa xa kiɲe ya. An nan ko an ga tini ndan kotan kini fulana yi. Nto ɲeri kine walla na sine kini ke ŋa yimme. Ke ŋa na ɲamena na sine kini banen xa xay. Idan, a ɲaana ti kannan xa xay, a ɲaana ti yugon duŋe ɲa, ga na yugon ŋa ma duŋe la, kota kinnen ta no ŋa. Ikhwani, yaxare ɲan duŋene ni kotan kini. Xa yugon xa xan toxo daga na an kotan ke himma xa. Ere ma ko ni ere de. Ken ta ere de, an ga tu yugu gono xa moxo ni ken ɲi. Sasa kun ko na kun xaso. An ke bito ɲeri kini ŋa, xaso kini ŋa. Xa da xaso kini ŋa, ŋa ken ɲaani ma ɲon noxu ŋa. Lemine ɲaani. An ga tu yugu ɲugono xa kundu. Inta kinna ŋa, an ti na ɲimme da kinanti. Warni ku ho ga na toxo tini a yidi remmu ko an ne ku ɲaxatana. Man xanŋe ŋa gilli. Har an ga daga na gare ba sagiya. Indi munda, indi ma ɲon munda. Gelli gelli mine na ri wa torono ka ke di. An ga ɲini gare do hanke sere su tora ma kiɲe. Idan i meno an karni nanti da kini. An ɲaxe ŋa xaso wo xaso, a ga wato wo wato, a ga ho ho ho, madama tora ga ntan kitta noxu ŋa, wajibi ɲa na nan daga wuyani. Ma imme ga na yampadi de. To o ga ti tora, masala ga na turi, an ga na daga na ɲingolla ɲa karna. Yanke, jaranda ɲa ne renga de. Wura hun binte renga de, wona jarna hana. A tora ga ntan maxa ta xaso a walla ke ŋa ɲa kunna walli da dallame kamma ke xalimina bitinne. Ke ŋa tammani me sine, ke ni sino tammi do ke haqqe ay. An jare wuro ke imme. Wa ba ŋa to ken koni nta yaxini, ube ga sare wuro ke. Har turunde nta ken koni yaxindini. Harande ken ɲi, ke be wunga kame sine haqqe ke na haqqe ɲi. Awa konni nanti, yugo ɲugo a ti, yaxarin panan dangani. Ti Yala ta ken ta yagunu, an kisimare an do konno wuron parawu. Enti yaxarin pane ma digame moxonto, a ɲi gan xawatana, Yala an ken xanta yagu nan daga wuyan kisimare ni. Ko a ɲi gan xawa me jabini. Ti yaxarin pana ke, mana ɲambi maxa in toxo wini ma ɲo ke noxu ŋa. Ta kisimare ɲani, ta nta yaguni do ken na wurun paraxo wa. Nja ga na ɲi, nja ga tini yabo, tongu ɲani ken ŋa. Xa Yala an ken xanta yagu nan daga wuyan kisimare ni wa. A haqqe ɲani. Idan yeren ŋa yugun nan payindi no ŋa de, ken ni force nde ɲa, na kumi haqqe ɲen, ken ni ɲenge ɲe, tette ŋa ɲengene, ti kebe sababu ŋa. Wa hakaza, masala tana, awa gemme ko ga danga moxo be ga ti Ibn al-Qayyim ti ken ɲa tana, yugo ndi yaqqen na gema di sulhu ŋa ken ɲa moxo de. Ken ŋa gemme. Yaxare ŋa na sasa nanti yugo ŋa nta xa munda na liwi kompendi gajaŋa ndo ho gilli do ken ɲa. A na ti di kotan kini sere tana, ke daganten ni. Wado, ko ga da aya ke be xara, وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. Wado. Walakin huwano ŋa nanti ke aya yanqati Sauda qissa ke ayi la. Aya ma yanqati ken sababu. Yugonu ŋa aya ke xarana. Wa hakaza arni riwaya nu yugonu di nanti Sauda ga di kota ke kini Aisha yi, ti ken ɲa ni Rabbul Alamin an da aya yanqandi, وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا. La, aya ɲanqa sababun peti ke ya. Wado, hayinde ŋa kendi. Aya ɲanqa sababun peti ke ya. Aya koni sulhu ya ɲamun pil domena gane gelli gana kanu. Idan ken koni wa gemme sabana ɲa wiranga, walla ɲa yigande ndi, walla ɲa nafaqanu benu garni, walla heto ata de, walla hotana ya gare la wa tanazul ɲana. Kuro i na toxi yaxun ŋa. Warni yaxare wa da an ga ɲini, A ɲi konna da nanti karsa yaqqe hari wuro ga nta da naxa. Ken nan pasunta da dinanta ga yigo go maxa ke a bane ga maxa wurondo kiye. Warni ken taxani hitanayi. Inti yaxaren dangani fulana yaqa, ken ɲimme a ti daga moxon be kandi. Inti fulana yaqe. Ken na linga dangani dinanta bane ɲi yigo yigo maxa, ke be ga xoyna mini do jinga. Warna nga ɲinanta ke munda. Ana ke bane a munda. Wada. Ila non kan peti ke ya, Alla gana kotarinten koyo, inshallah, o na daga do o kitun kutunga. Alla gana khairi ɲaŋo dangana, Alla gana o suturi, Alla gana o jidi, Alla gana lagaru suri ɲo dangana, Alla gana o kisi fitinai, Alla gana o kisi balawiya, na khairi ɲaŋo dangani. Ya Rabbi, o saranu benu ga fati tawhidin kamma, Alla gana o di kafa arjanna, Alla gana xarlan jidi na wurgi, na xarlan jida na de mandanon xaxayida. Ahlu sunna wal jamaa, Alla gani i rondi ti lorax bane ŋa ni bugandi ti bugun lax bane ŋa. Na gemme ɲi do me naxana. Alla gana tawhidin jabatin na sunnan jabatindi. Bidan do illa kappenga, Alla gana kun naxasi ni dun konun xaxa naxasi. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.